Wes rame, hajatan lembur dimulai. Hayu joget kabeh. Emak-emak gesiap joget, bapak-bapak mimiti nyawer, budak letik lompat ke panggung, suasana jadi beki rame. Kopi sachet terus dijual, nu datang di kampung sebelah ikut rame sampai pagi. Hajatan lain soal mewah, tapi soal kebersamaan. Ngumpul bari silaturahmi, niat hati jadi tenang. Hajatan dugi isuk, musik dangdut jaipong di lembur.